Nyob zoo na, hnub no pais ua lam ces no kab tshuaj yuav pais ua lam na. No na, ib sab nplog qhov muag ib sab tsis tau nplog. Kuv lub qhov muag tsis muaj tais muag ces kuv tsis tau nplog na. Cov no coj los lo xwb os, thiaj li muaj tais muag zog. Tam sim no nplog tau li no na. Lub qhov muag nws ib nyuag hlawv zog lawm na. Ua dab tuag tiag tiag. Tshuav no twb tau yuav ntshe, thaum yus tsis thab tshuaj ces lawv ces ntshe tsis tau nrog yus kiag na. Thaum ua ntej ces ntshe lawv tsis xav pub yus lawv qab. Yus lawv qab ces lawv tsis xav ua ntej li os, lawv xav kom yus yaj ntshis. Siv lub li no los tha qhov muag na. Kuv tsis paub tias nej cov phooj ywg nej tha nej nyiam xim dab tsi tiam sis mas kuv es kuv twb tsis paub xaiv xim nkauj, kuv tha xim uas thiab xim nkaus thiab rau xim pem no xwb na. Kuv tha li no xwb. Yus teej nab tha ma das, kuv tsis nyiam teej nab haib, kuv nyiam teej nab tha ma das ib yam li ntawd xwb. Teej nab haib dhau kuv tsis nyiam. Teej nab haib dhau yus cia li tsis zoo nkauj li thiab. Tshuav ib qho tshuaj saum no kuv so tsis tag sav. Thiab qhov tiag tiag los vim tias yus teej nab haib haib ces zoo li kuv tsis phim teej nab haib na, teej nab haib ces zoo li kuv cia li tsis zoo nkauj na. Ces kuv teej nab tha ma das siv li no xwb na. Vim tias peb ua neeg tha ma das siv yog li yus lub neej tiag tiag lub neej toj siab ntawd xwb na, ces yus kuj siv teej nab haib mus cas thiab teej tha ma das li no xwb. Thov sawv daws pab cov peb thiab na. Tom ntej no kuv yuav los ua daim movie ua neej tsis pom hmoov na yom. Kuv yuav yog tus los ua tus neeg ej uas quaj quaj tag ntawd na, tab sis mas tsis paub tias xyov puas yuav ua tau zoo saib rau nej sawv daws saib thiab. Nyob li ntawm daim Nkauj Huab tu siab, Nkauj Huab lub neej ntsuag tu siab poob kua muag ntawd na, kuv ua tus nyaum nyaum na, es txom txom ntshai sawv daws cem cem kuv tias cas koj txom ntshai luaj thiab cas koj txom txub luaj li, ua phem luaj li rau Nkauj Huab. Twb yog tias nyob rau hauv nees ces yuav tsis tau ua phem ntawd thiab es nej thiaj xav saib thiab yom. Ces tom ntej no kuv yuav ua ib daim movie, kuv ho tsis yog tus neeg ej na, kuv ho yuav ua ib daim movie uas kuv ho yog tus quaj quaj tag li Nkauj Huab ntawd na. Ces thov sawv daws los pab caum kuv thiab los saib kuv tshooj thiab, es seb kuv ho quaj puas tau yam Nkauj Huab thiab na. Seb quaj txaus ntxub tshaj los seb phem txaus ntxub tshaj na. Es sawv daws los pab caum caum peb thiab, ho los caum caum kuv thiab es kuv thiaj li muaj zog ua los yog tias ib txwm thaum yus me yus xav tias es ua cas yus pom lawv ua nees yus xav ua nees luaj ne no yom. Tsam no yus loj thiab yus lub peev xwm los nws kuj ho mus nrog lawv rau cov lawv ua movie na yom, ces thiab ho xav los ua nees rau nej sawv daws saib thiab, es sawv daws ho pab caum caum kuv thiab na. Tam no ces tsam no ces kuv yuav pais nov qab yam xwb na, nov qab yam tsis plaub hau lawm xwb na. Ces tos ib pliag kuv mus pab movie lawm xwb na. Thaum twg kuv muab tau peb daim movie no kuv mam li qhia rau nej paub tias kom nej puas tau lub npe cas peb saib na yom. Es li ntawd na, kuv pab movie los, bye bye, thov pab sawv daws pab txhawb nqa kuv thiab na, kuv thiaj muaj zog rau nej saib os. Nyob zoo os, no peb tuaj movie na, tus no yog tus phaj ej daim nees no na, ho tus saum toj thiab tsis pom na. Tus saum toj yog tus dab tsi, tus phaj npij los? Tus nuav, koj tus nuav. Kuv tus nuav los, o, ces yog phaj npij mas yog li. No peb tuaj ua movie na, daim movie no nws muaj lub npe tias Nkauj Iab thiab Nuj Loob txoj kev hlub tu siab no na. Sawv daws pab mus saib mus caum caum peb daim nees no thiab na. Peb muab daim nees ua tu siab heev na. Kuv ntag tus neeg ej na. Tu siab mas tshuav ntsib plij plej plej. Tus Maiv Xia nyuam nyuam daim nees ntawd ces los ua daim no tu tu siab na. Cas tsis muaj nees khaub yom.